Oedd dim byd yn lwcus am gol gyntaf Luxembourg, Dani de Costa yn taro wedi 3 munud yn unig. Ond roedd hi'n gyfartal wedi 20 munud, cic rydd berffaith Ben Woodburn yn syth i'r gornel ucha, dim gobeith i Bobby Jang yn y gol. Tipyn o ergyd gan y chwaraewr o Lerpwl. Yna llanast gan Fergal Hale Brown yn ildio cicwr smotyn. Ac Eric Brandenburg yn ei fflannu hi i dor rhoed i roi Luxembourg nôl ar y blaen. Roedd na amser i Gymru unioni eto cyn yr egwyl, Nathan Broadhead yn crymannu ymdrech hyfryd i'r gornel bella. A chwaraewr Everton yn dangos i ddoniau. Wedi'r egwyl sgiliau da gan Tyler Roberts, cyn i'r blaenwr osod y bêl i Ben Woodburn, a'i ergyd yn cael ei gwyro i gefn y rhoed, a Chymru ar y blaen o'r diwedd. Yna'r sgoriwr yn troi'n greuwr, a Liam Cullen yn casglu'r bedwaredd gol i Gymru. Erbyn hyn roedd Luxembourg methu delio â chyflymder Ben Woodburn ac roedd na gerdyn coch i Pitt Simon am faglu'r gŵr o glwb Lerpwl. Ac roedd na fwy i ddod gan Gymru, gwyliwch hon gan Nathan Broadhead yn sgorio gol wych arall gyda'i droed chwith tro yma. 10 allan o 10, i'r rhif 10 da'r ymdrech yna. A cwbl a oedd Broadhead ei hat-trick, ond roedd na dor calon i Gymru. Bydd nhw orffen yn drydydd yn y grŵp yn gyfartal ar bwyntiau gyda Groeg a Lloegr, ond yn methu camu mlaen yn y gystadleuaeth oherwydd y rheol Ben.